وإلى جميع الصحابة والقرابة والتابعين وجميع أولياء الله الصالحين والعلماء الصديقين، خصوصا إلى معلم هذا الكتاب، نفعنا الله بعلومه في الدنيا والآخرة، آمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa qutil arwahi wa ghidaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma wa alhiqna bis salihin wa ba'du. Bapak-bapak, ibu-ibu hadirin sekalian, jemaah subuh rahimakumullah. Alhamdulillah, pada kesempatan subuh ini Allah Subhanahu wa taala masih memberikan taufiknya kepada kita bersama untuk bisa melaksanakan salat subuh berjamaah. Kemudian sama-sama kita berniat i'tikaf dan bermuzakarah dengan ilmu agama. Semoga apa yang kita lakukan pada saat ini Allah Subhanahu wa taala mengampuni segala dosa dan kesalahan kita dan memberikan kesehatan, keafiatan dan kesembuhan segala penyakit yang ada di badan kita dan membimbing hidup kita untuk menjadi orang yang husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu hadirin sekalian, pada pertemuan kita kemarin membahas masalah salat sunat. Kemudian di sini salat sunat, kemudian witir sudah hasilnya, kemudian salat duha. Salat duha itu sama salat al-awwabin. Sembahyang duha itu dinamakan dengan sembahyang al-awwabin. Awwabin itu artinya orang yang kembali ke jalan Allah Subhanahu wa taala. Makanya sembahyang duha itu dinamakan dengan salat awwabin. Sembahyang antara maghrib dengan isya itu juga dikatakan sembahyang awwabin. Makanya kan ada riwayat hadis menyatakan siapa yang sholat 6 rakaat sesudah sholat isya tanpa dia pisahkan dengan pembicaraan dan lain sebagainya, artinya jakanya bahasa kita Banjar tuh jangan pepandir apa-apa limbah seming maghrib tuh nah. Lalu kita melaksanakan sholat di sana 6 rakaat, maka udilna ujar dalam hadis tuh kami samakan dengan ibadah 12 tahun. Nah, jadi sembahyang antara maghrib dengan isya itu juga dikatakan sembahyang awwabin. Lalu orang kita menyambat sembahyang sunat awwabin. Jadi sembahyang awwabin itu sholat nang dikerjakan antara maghrib dengan isya. Kenapa dikatakan awwabin? Karena pada waktu itu orang sibuk-sibuknya pulang dari bekerja, sibuk-sibuknya ada nang makan malam, ada nang istirahat dan lain sebagainya. Sementara dia gunakan untuk menuju jalan Allah Subhanahu wa taala, yaitu dengan melaksanakan sholat. Maka waktu tersebut juga dikatakan dengan awwabin. Nah, jadi bila kita sembahyang di sana 6 rakaat tanpa ada pemisah antara sholat itu dengan pembicaraan atau dengan perbuatan lainnya, disamakan dengan ibadah 12 tahun. Jadi nang kayak apa nang 6 rakaat itu 2 rakaat sesudah maghrib itu sudah masuk. 2 rakaat misalnya sholat hajat, 2 rakaat sholat sunat taubah misalnya, atau 4 rakaat langsung sembahyang sunat tasbih dan lain sebagainya. Nah, itu dikatakan sembahyang sunat awwabin. Jadi waktunya itu dikatakan waktu awwabin. Nah, sembahyang sunat duha ini juga
Makanya jaga ulama di sini salatud duha tusamma salatal awwabin. Sembahyang sunat duha dikatakan juga sembahyang awwabin. Kenapa dikatakan sembahyang awwabin? Karena orang lagi sibuk-sibuknya memikirkan pekerjaan, terjadinya hiruk pikuk di sana pergi di pasar, ada yang buka dagangan, ada ini dan lain sebagainya, ada yang pergi ke kantor dan lain sebagainya, dan nama atas anak sekolah dan lain sebagainya. Sidin pada waktu itu Allahu Akbar. Nah maka dikatakan waktu itu waktu awabin. Nah itu waktu nang Abdul benar. Kalau dari segi keutamaannya di sini dikatakan ada beberapa hadis di antaranya. Nah semua sunat duha nih. Di antaranya man hafaza ala syuf'ati duha ghufirat lahu dzunubuhu wa in kanat misla Zabadil Bahri. Hadis diriwayatkan akhrajahu at-Tirmidzi. Jadi ujar Nabi, siapa yang memelihara 2 rakaat sembahyang duha, memelihara ini berarti baik continue, memelihara ini bujung-bujung mudawamah menggawinya 2 rakaat aja sehari, duha 2 rakaat sehari. Itu sudah mendapatkan pahala sama dengan dikatakan diampuni baginya dosa-dosanya meskipun sebanyak buih di lautan. Nah, 2 rakaat sholat duha. Walaupun 2 rakaat, tapi kita melaksanakannya dengan muhafazah, dengan memelihara bujur dengan sholat duha itu. Dalam hadis lain juga dikatakan man shollat duha raka'ataini lam yuktab minal ghafilin. Siapa yang menggawi sembahyang sunat duha, dia tidak tertulis tergolong daripada orang-orang yang lalai. Wala yuhafizu ala salatid duha illa awwab. Tidaklah orang yang memelihara salat duha melainkan dia adalah awwab. Awwab itu bisa juga diartikan tawwab, orang yang kembali ke jalan Allah Subhanahu wa taala. Nah, malah dalam sebuah hadis qudsi juga dikatakan ibnu Adam, wahai ibnu Adam, salliti min awwalin nahar 4 raka'atin. Salatlah bagiku atau untukku pada awal siang. Ya awal siang itu apabila jam 7 sudah masuk awal siang dan seterusnya. 4 rakaat akfika akhirah. Niscaya ujar Tuhan, aku cukupkan di akhir siangnya. Makna dicukupkan di sini, dicukupkan rezekinya, dicukupkan daripada segala mara bahaya dan musibah. Nah jadi bila kita tuh ibarat tuh hendak bepergian jauh, bagus benar sembahyang sunat duha dulu 4 rakaat. Nah ini hadis qudsi yang menyatakan. Begitu juga dengan hadis-hadis yang lainnya. Nah mungkin pian tahu aja seperti hadis-hadis yang lainnya. Itu seperti yusbihu ala kulli sulama min ahadikum sadaqah, amrun bil ma'ruf sadaqah, nahyun 'anil munkar sadaqah, wa yujzi'u 'an dzalika rak'ataini yarka'uhuma min ad-duha. Nah itu. Ini hadisnya dikeluarkan oleh akhrajahu Muslim. Hadisnya kuat. Jadi setiap pagi itu kita hendaklah salah seorang di antara kalian itu bersedekah, mengajak kepada yang ma'ruf bersedekah, mencegah daripada yang mungkar bersedekah, mengucapkan tasbih bersedekah, mengucapkan tahlil bersedekah. Pokoknya kita dianjurkan bersedekah. Atau dalam hadis lain itu dikatakan anggota tubuh kita ini terdapat 360 mafsal. Maksudnya itu mafasil. Mafasil itu ini persendian-persendian itu. Nah jadi persendian-persendian yang ada di tubuh kita itu sejumlah hari dalam setahun. Maka dianjurkan kita untuk mensedekahi pada tiap-tiap persendian-persendian itu. Jadi ujar Nabi itu sudah cukup. Wa yujzi'u 'an dzalika, sudah cukup dari yang demikian itu. Rak'atani yarka'uhuma minad duha. Cukup dengan 2 rakaat dia melaksanakan daripada sholat duha. Karena waktu kita sembahyang itu bergerak semua persendian-persendian kita itu, mulai ujung kepala sampai ke ujung rambut itu bergerak. Nah ini sudah kita sama dengan mensedekahi daripada persendian-persendian kita itu. Nah itulah kelebihan daripada sholat duha. Waqtuha, waktunya min irtifa'is syamsi qadra rimhin ila zawal. Nah waktunya itu mulai meningginya matahari. Seukuran apa meningginya itu? Qadra rumhin. Qadra ruhim itu seukuran setinggi tombak. Nah itu setinggi tombak.
bila matahari sudah syuruk, nah syuruk tuh ya nang timbul, syuruk tuh ya tuluk namanya, timbul matahari. Nimbah timbul tinggiakan setinggi tombak. Nah itu sudah boleh salat duha. Makanya ada sebagian ulama menyatakan sebenarnya itu juga waktu isyraq. Nah kita waktu isyraq itu kan sembahyang mulai timbul matahari tinggiakan seukuran tombak, itu namanya waktu isyraq. Jadi bukan waktu nang timbul matahari. Kalau nang syuruk nang tertulis di situ tuh waktu timbulnya, waktu tuluk, waktu munculnya matahari. Tapi masih belum ditinggikan lagi. Kalau kada ditinggikan seukuran tombak, itu masih dikatakan waktu nang haram. Maka tinggikan dulu seukuran tombak, baru kita boleh sembahyang. Ya itu juga waktu isyraq. Makanya sebagian ulama lo temukan dalam sebuah tulisan itu dikatakan waktu isyraq itu juga dikatakan adalah awal-awal waktu sholat duha. Nah cuma ulama menyebutnya itu sholat isyraq, sholat timbulnya matahari. Tapi juga itu dikatakan ia bagian juga daripada sholat duha. Artinya awal-awal sholat duha dikatakan dengan sholat isyraq. Makanya sesuai dalam kitab di sini, nah waktu sembahyang duha itu adalah min irtiba'i syam, dari meningginya matahari, qadra rumhin ila zawal, seukuran tombak sampai dia zawal. Zawal itu rembang. Jadi rembang itu pas matahari cagat di atas kepala kita itu, nah jamnya itu kurang lebih jam 12. Nah sampai waktu istiwa namanya. Waktu istiwa, timba istiwa itu condong, timba condong itu diwakilkan waktu zawal. Waktu zawal itu sudah masuk atau hampir masuk dengan sholat zuhur. Nah jadi kalau bahasa kitanya itu sembahyang duha itu kapan waktunya? Jakanya ibarat jam 7 kurang seperempat pun sudah boleh sholat duha sampai sebelum jam 12. Nah itu kalau jamnya itu sembahyang sholat duha. Ya 2 rakaat. Kadang-kadang pai nang nyaman tuh sembahyang duha itu kita milih babak subuh, misalnya babak isyraq, udu kena kada batal, gawe has sembahyang duha. Nah itu. Kalau mencari abdolnya itu sekitar jam 9. Nah, 3/4 hari menunggu jam 9-nya ini kadang-kadang bisa ada banyak gangguan, bisa ada banyak kesibukan dan lain sebagainya. Hendak mencari waktu nang abdol, sekalinya kada gawe, ayo kada apa-apa waktu nang mafdul. Waktu mafdul itu kan kada abdol maksudnya. Nah itu. Nah itu sembahyang salat duha. Ada 2 rakaatiha aqalluha raka'ataini wa aktsaruha wa afdaluha 8 raka'atin. Jadi waktu jumlah bilangan salat duha itu paling sedikit 2 rakaat, paling banyak dan paling abdolnya 8 rakaat. Wal afdalu fiha ay yusallima min kulli raka'atain, dan paling afdal di dalam menggawinya itu hendaklah dia salam tiap-tiap 2 rakaat. Tapi kalau 4 bang sekaligus 1 kali salam boleh, 8 2 kali salam boleh. Nah boleh saja. Cuma kalau nang hendak afdalnya 2 salam 2 salam 2 salam. Kenapa 2 salam 2 salam itu lebih afdal? Ya pertama banyak niatnya, nang kedua banyak salamnya, banyak takbiratul ihramnya, banyak bacaan doa iftitahnya dan lain sebagainya. Nah itulah yang menjadikan lebih afdal daripada dengan 4 rakaat 1 kali salam. Kemudian salat yang selanjutnya, wa yaqra'u bima masya'a, dia silahkan membaca ayatnya terserah apa nang sin hafal. Hendak qul huwallah aja kesebelataan terserah. Kalau sin hafalnya qul huwallah atau surah Al-Asr aja misalnya, wal 'asri innal insana lafi khusrin, sarah. Jadi nang inya gampang di sana. Wa yaqra'u fihi ma masya'a, hendaklah dia membaca apa nang dia senangi, nang dia kehendaki. Wal afdal surata, nah afdalnya itu 2 surah ini kalau kita hafal. Yang tidak hafal tadi masalah. Nah afdal itu asyams, asur asyam dengan wadduha, itu yang paling afdal. Itu al-kafirun wal ikhlas. Nah itu. Ini kalau kita misalnya hafal. Namun kada hafal ya sudah. Kemudian masalah doanya ada di bawah doanya. Ya doanya itu terserah nak baca doa ini atau doa yang lain juga silahkan. As-salisah ar-rawatib, sembahyang sunat rawatib.
tusamma ar-raghaib wa hiya qabliyatul maktubat wa ba'diyatuha. Dia sembahyang sunat sebelum salat fardu atau sembahyang sunat sesudah salat fardu. Lalu di sini dibagi dua, wa tanqasimu ila qismain, dibagi dua, muakkadatun wa ghairu muakkadatin. Nah, muakkadah itu allati wadhaba 'alaiha Rasul sallallahu alaihi wasallam wa lam yatrukha la hadara wa la safar. Jadi sembahyang sunat qabliyah ba'diyah itu nang kuatnya itu 10, nang mana wadhaban nabiyyu alaihi salatu wassalam. Nabi selalu menggawinya ini. Kada meninggalkan sidin. Entah waktu musafir, entah waktu sidin berada di rumah atau berada di kampung, kada meninggalkan. Sampai musafir jadi tinggal digawi sidin. Nah, sembahyang ini, sembahyang rawatib ini. Nah, jadi nang dikuati Nabi nang muakkadah itu apa saja? Di sini dikatakan wahiyya asyratun, dia ada 10 rakaat. Rakatani qabla subuhi, 2 rakaat sebelum subuh, wa afdaluha, dan ini yang paling wahiyya afdaluha, di antara sembahyang sunat rawatib yang paling afdal qabliyah subuh. Karena qabliyah subuh itu hadis menyatakan rakatayid duha, rakatayil fajri khairum minad dunya wa ma fiha. 2 rakaat sembahyang sunat qabliyah subuh itu lebih baik daripada dunia dan isi-isinya. Nah, itu hadisnya. Nah, kemudian warakatan, 2 rakaat qabla zuhri, 2 rakaat sebelum zuhri, warakatani ba'daha, 2 rakaat sesudah zuhur, berarti 6 sudah. Kemudian warakatani ba'dal maghrib, 2 rakaat sesudah maghrib, warakatani ba'dal isya, 2 rakaat sesudah isya. Jadi jumlahnya semuanya 10. Nah, ini nang Nabi sidin kada meninggalkan. Jadi ulang lagi, 2 rakaat sebelum subuh, 2 rakaat sebelum zuhur, 2 rakaat sesudah zuhur, 2 rakaat sesudah maghrib, 2 rakaat sesudah isya. Ini nang Nabi selalu menggawinya dengan rutin. Malah dalam sebuah riwayat itu dikatakan bila tak tinggal sidin qadha. Nah, itu. Bila tertinggal sidin mengkodoknya. Nah, tertinggal itu ada beberapa hadis yang temukan Nabi menggawi sembahyang salat sunat rawatib itu di luar waktunya. Jakanya bahasa fikih itu namanya qodoan. Waktu yang dikerjakan sesudah habis waktunya itu qodoan namanya. Itu ada beberapa hadis, begitu juga contoh daripada sahabat yang melakukannya ketika ditegur oleh Nabi. Sahabat itu ketika Nabi menegur sahabat yang menggawi salat sunat qabliyah subuh, digawinya sesudah sunat subuh, tapi dijelaskan oleh sahabat karena terlambat itu ini dan lain sebagainya, Nabi pun tidak berbicara. Itu namanya hadis yang dikatakan hadis sahabat itu namanya itu ada hadis fi'liyah qauliyah ma'udhifa ila Nabi sallallahu alaihi wasallam qaulin aw fi'lin aw taqrir aw sifatin taqririyah. Itu namanya hadis taqririyah. Nah, itu. Jadi ketika sahabat ini datang hendak bersubuh, Nabi sudah memulai salat subuh. Begitu langsung salat subuh, selesai salat subuh, sahabat ini masih belum menggawi daripada sembahyang sunat ba'diyah subuh. Lalu digawi sidin. Apa qabliyah subuh? Digawi sidin sesudah subuh. Jadi ujar Nabi, sembahyang apa yang kamu lakukan ini? Lalu diceritakan oleh sahabat itu, ya Rasulullah, ini sembahyang ini karena terlambat, kada sempat, lalu menggawi salat sunat subuh ini sesudah subuh. Nabi pun tidak membantahnya, Nabi tidak mengingkarinya. Itu boleh dikatakan dengan sunnah at-takririyah. Artinya Nabi menyetujui, menyepakati dengan perkara demikian. Nah, itu. Nang kada muakkadnya, nah wa ghairu muakkadatin wa hiya allati lam yuwajib 'alaiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nang kada muakkadnya itu nang Nabi kada menekunnya bujur menggawinya. Wa hiya sinta asyrata rak'atan, dia itu ada 12 rakaat. Rak'atani 2 rakaat. Ukhrayani nang lainnya qabla zuhur wa ba'dah. Jadi kan tadi kan dikatakan nang muakkad itu sebelum zuhur 2 rakaat, sesudah zuhur 2 rakaat. Nah, nang kada muakkad ini ya juga sebelum zuhur 2 rakaat, sesudah zuhur 2 rakaat. Nah,
Itu ini nang kada muakadnya. Jadi nang muakad dua jua sebelum zuhur, nang kada muakadnya 2 jua. Jadi sembahyang qabliyah zuhur itu ada 4 sunat qabliyahnya itu. Jadi 2 muakad, nang 2 kada muakad. Begitu juga sesudahnya. Nah, 2 rakaat sesudah zuhur, 4 sudah. Wa arba'u raka'atin qabla al-'asri, 4 rakaat sebelum asar, berarti 8. Wa rak'atani qabla al-maghribi, 2 rakaat sebelum maghrib, berarti 10. Wa rak'atani ba'da al-'isya qabla al-'isya, 2 rakaat sebelum isya, berarti semuanya jumlahnya 12. Nah, itu sembahyang sunat rawatib qabliyah dan ba'diyah. Fadluha, nah keutamaannya ini bagus nih keutamaannya. Warada fiha al-katsir minal ahadits, banyak hadis-hadis yang memaparkan tentang keutamaan daripada salat sunat rawatib. Maka dahun Nabi sallallahu alaihi wasallam sa'alahu murafaqatahu fil jannah faqala lahu fa'ini ala nafsika bi kasratis sujud. Ini hadisnya diriwayatkan oleh Muslim. Ceritanya ini nih Pak Ai, ada seorang pembantu Nabi, orang yang berkhidmat atau berkhidam lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, naranya Rabi'ah ibnu Ka'bil al-Aslami. Rabi'ah ibnu Ka'bin al-Aslami. Jadi ujar Nabi nih, ya Rabi'ah salni, ayo kamu nak minta apa? Nah gitu. Ini cerita Pak tentang kelebihan salat sunat rawatib. Ujar Nabi salni, kamu minta apa? Nah ini kan sebuah kesempatan luar biasa, sampai ditawari Nabi, kamu hendak minta apa? Kamu hendak minta doakan apa? Ayo aja Nabi hendak apa? Nah, jadi ujar si Rabi'ah bin Ka'ab al-Aslami menyatakan, ujar sidin uridu, ulun menginginkan murafaqataka fil jannah, ulun ingin bersama pian di sorga, ulun ingin bakawan lawan pian di sorga. Di dunia sudah lawan Nabi kan, nah maunya sampai ke sorga, ulun lawan pian di sorga. Murafaqataka fil jannah. Jadi ujar Nabi au ghairah, nang lain bang kadakah nang lain, pinta nang lain hendak apa? La ujasin, tidak ada lagi, ulun mau lawan pian bersama pian di sorga. Nah, lalu ujar Nabi, kalau kamu menginginkan bersama aku dalam sorga, faqala lahu, lalu ujar Nabi, fa'inni, bantu aku, tolong aku, ujar Nabi. Kalau kamu hendak di sorga, tolong aku. Karena cukup doa aja kalau bang. Allahumma rzuqna murafaqatahu ma'i fil jannah. Ya Allah, berikanlah dia murafaqahnya bersamaku di surga. Karena cukup itu aja ternyata. Jadi ujar Nabi, fa'inni, tolong aku, bantu aku, ujar Nabi, ala nafsik, atas diri kamu. Apa? Minta tolong di pertolongannya itu bikasratis sujud, banyaki sujud, ujar Nabi. Kalau kamu hendak bersamaku di dalam surga, banyaki sujud. Nah, dimaksud banyaki sujud ini, banyaki sholat sunat. Ya termasuk ini nang qobliyah ba'diyah. Cuma nang Nabi nang muakadahnya nang Nabi tekun, nang Nabi mulazamah bujur manggawinya itu nang 10 rakaat. Nah, jadi bikasratis sujud, banyaki sujud, ujar Nabi. Maksudnya banyaki menggawi sholat sunnah. Nah, itu fadilat daripada kita menggawi yang sunat rawatib. Nah, itu fadilatnya. Kalau faidahnya bang, apa faidahnya? Ini ada fadluha, ada faidahnya. Nah, itu. Kalau faidahnya annaha jawabirul lil faraid fatajburul khilal wan naqs alladhi yaqa fil faraid. Sesungguhnya sholat-sholat sunat itu adalah menambali daripada sembahyang wajib kita. Maka dia menambali nang khilal, nang cacat, nang cedera, wan naqs, nang kurang. Alladhi yaqa'a fil faraid, nang terjadi pada sembahyang fardu. Nah, kita ini kan pada sembahyang kita ini kadang-kadang khusyuknya kurang, bacaannya kurang mantap, kadang-kadang gaya menggawinya penanang kayak apa gitu. Nah kekurangan jakanya ibarat baju itu ada bolong-bolong. Nah, bolong-bolongnya ini ditambali dengan sholat sunat, termasuk yang dimaksud sholat sunat rawatib ini. Makanya Nabi
awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah as-shalah. Nang pertama kali dihisab pada hari kiamat itu adalah as-salat. Maka bila bagus sembahyangnya, bagus semua gawiannya. Bila rusak sembahyangnya, rusak semua amal ibadah yang lainnya. Nah, lalu dikatakan ujar Allah Ta'ala, wahai malaikat, nang kayak apa sembahyang hambaku itu sempurnakah kurangkah? Kalau nya sempurna, uktubah, tulisinya kamilatan sempurna. Kalau seandainya kurang, nah mengkurang penang kayak apa? Maksud kurang ini bukan gawiannya kurang. Nang 5 jadi 4, nang 5 jadi 3. Kada, tetap 5 rakaat menggawi sehari semalaman. Kekurangannya itu apa? Kekurangannya itu sidin menggawinya kurang khusyuk, waktu menggawinya kada menghadirkan hati, kekhuduannya kurang ada, mungkin menggawinya saat ayuhnya. Nah, kekurangan-kekurangan daripada sembahyang fardu kita, lalu ujar Tuhan, hal li abdi, apakah bagi hambaku ini mempunyai an-nawafil, salat-salat sunat. Nah, kalau ada salat-salat sunatnya, tutupi, sempurnakan sembahyang fardunya itu dengan salat sunatnya itu. Nah, jadi itu pentingnya kita menyunat, Pak Ai. Jadi jangan menyunat, pian tuh pede benar. Mun ada kesempatan kita menyunat qobliyah ba'diyah itu gawiha. Jangan pernah hendak kholer, itu berarti pede benar kayak sembahyang sini sudah sempurna bujur. Nah, makanya kita di tuntung sembahyang itu apa yang dibaca? Ujar Nabi, bila sudah tuntung sembahyang, istighfir salasan, beristighfarlah kamu 3 kali. Astagfirullah, astagfirullah, atau astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Kenapa beristighfar? Apa nang dimohon ampun? Tuh sembahyang kita itu nah. Sembahyang kita itu perlu kita mohonkan ampun. Ini ke depan sembahyang gawian nang bagus, sembahyang gawian soleh, minta ampun apa? Minta ampun itu kan nang pas. Jakanya ibarat bahasa Al-Quran itu menyatakan, nang dikatakan itu dalam bahasa Quran itu dikatakan apa dalam surah itu? Surah Al-Imran yang berkenaan dengan sembahyang taubat itu. Apa Pak ya? Surah nang bacaan ayat taubat itu. Apa sembahyang itu? Walladzina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dzakarullah fastaghfiru li dzunubihim wa may yaghfiru dzunuba illallah. Kan itu nang pas bagi orang yang melakukan suatu perbuatan fahisyah, perbuatan keji, perbuatan yang kada baik, atau sedih menzolimi diri sendiri, ingatlah Allah, sebutlah Allah, kemudian minta ampunlah kepada Allah. Kan itu nang pas. Ini limbah sembahyang, kenapa diminta ampun? Minta ampun apa? Kita limbah tuntung sembahyang. Nah sembahyang kita itu mungkin banyak kurangnya. Sembahyang kita itu mungkin ada rianya. Sembahyang kita itu mungkin ada sum'ahnya. Sembahyang kita itu mungkin ada syiriknya. Nah gitu. Ujar Nabi, man shalla yura'i faqad asyraka. Siapa nang sembahyang minta tangguh, siapa nang sembahyang hendak minta diakui, siapa nang sembahyang hendak minta dinilai, siapa nang sembahyang hendak mencari pencitraan, faqad asyraka, sungguh dia telah berbuat syirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Anak kita juga mayyatasaddaqa yura'i, siapa nang bersedekah hendak minta dinilai, hendak minta disebut dan lain sebagainya, faqad asyraka, sungguh dia telah berbuat syirik. Nah itu yang ayat itu menyatakan Pak Ai, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wa la yusyrik bi'ibadati rabbih ahada. Siapa ujar Tuhan yang hendak berjumpa dengan Allah dalam keadaan selamat, dalam keadaan mendapatkan rahmat, dalam keadaan mendapatkan kebahagiaan di akhirat, falyamal amalan salihah, beramal saleh, beramal. Tapi nang kayak apa beramalnya? Wala yusyrik bi'ibadati rabbih ahada. Janganlah dia beramalnya menyekutukan Allah dengan seseorang. Jadi ternyata orang beramal masih ada yang menyekutukan Allah. Orang sembahyang masih ada yang menyekutukan Allah. Orang yang bersedekah masih ada menyekutukan Allah. Orang berbuat kebaikan masih ada menyekutukan Allah. Bagaimana? Ya hadis Nabi,
man shalla yurai faqad asyraka. Siapa ujar Nabi sembahyang hendak minta ditangguh, hendak minta dinilai, hendak dipadakan soleh, hendak dipadakan ahli sholah, hendak dipadakan itu ini dan lain sebagainya, faqad asyraka, sungguh dia telah berbuat syirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga amal-amal yang lainnya. Itu baik. Nah jadi kita perlu ya Allah, mungkin ulun sembahyang tadi di pinggir mang haji itu kada ikhlas, ulun sedikit menyaringkan bacaan memasehkan karena batatai lawan sidin. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Ulun sembahyang berimaman kelihatan pena khusyuk berjamaah, mun ulun menggawi serongan, mah hancap bana lakas bana tuntung, berarti ulun ini menggawi sedikit ada dipandang oleh manusia dan ini sebagainya. Astaghfirullahaladzim. Itu baik. Itu sama nang kita itu nah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Apa yang kita lillahi? Ujar Nabi, jaddidu imanakum biqauli la ilaha illallah. Perbaharulah iman kalian dengan menyebut la ilaha illallah. Karena gawian kita ada syirik mai. Nah ya Allah, ulun perbahui tauhid ulun, iman ulun, la ilaha illallah. Nah itu baik. Mungkin sebagian mengucap la ilaha itu mudahan karena mati la ilaha illallah. Diperbaharui dulu iman kita. Nah, perbaharui. Makanya bagus kita mengucapkan zikir la ilaha illallah. Nah, itu hikmahnya. Jadi kita sembah itu beristighfar untuk menutupi kekurangan sembahyang kita, yaitu dengan salat sunat. Salat sunat ini penutup daripada nang wajib. Maksudnya menutupi kekurangan nang wajib. Kekurangan nang wajib itu dalam artian pelaksanaannya kurang sempurna, bukan meninggalkan sembahyangnya. Dan itu kadang-kadang ditutup dengan sedekah, Pak. Wah sembahyang lu kurang bagus, kena sedekah, misalnya 10.000, 50.000. Nah kalau kena ada kurang, tes masukkan tabungan apa di celengan pada kawan. Penambalnya harus langsung sembahyang. Kadang-kadang ditambali dengan puasa sunat, kadang-kadang ditambali dengan umrah dan lain sebagainya. Harus dengan menyunat. Nah itu. Kemudian yanalu bihal musalli mahabbatallah. Orang yang menggawi sunat ini mendapatkan cintanya Allah. Itu hadis qudsi juga kalau kata la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Senantiasa si hambaku ini menggawi nang sunat-sunat, menggawi sembahyang nang sunat-sunat sehingga aku mencintainya. Tapi ujar Allah Ta'ala dalam hadis itu dikatakan, Allah menyatakan dalam hadis itu, ujar Allah Ta'ala, tidak ada amal perbuatan yang lebih aku cintai melainkan menggawi ma'iftarattuhu, apa nang kewajibkan lawan inya. Nah nang wajib dulu. Wajib nih Pak, kada kau dilawan nih wajib nih paling nomor 1 sudah. Jadi beribadah tuh nang wajibnya dulu, wajib kuati. Jangan sampai menguati nang sunat wajib nang lemah. Nah itu loh beribadah naranya. Jadi kalau nang wajib, nah bila sudah nang wajib nih mantap, tapi si hambanya la yazalu abdi hasan hamba wala yazalu abdi, senantiasa atau tidak henti-hentinya hambaku ini yataqarrabu ilayya, selalu mendekatkan diri kepada Allah bin nawafil dengan nang sunat-sunat. Nang wajib sudah, nang sunat-sunat pulang hatta uhibbahu, sehingga aku mencintainya. Ini. Atau lagi dalam hadis lain tuh kalau hendak ditambahkan ada sebuah hadis. Hadis ini sahih, Pak. Ujar Nabi man shalla sintai asyrata rak'atan tatawuan ghairal fardhah. Siapa nang menggawi 12 rakaat sembahyang sunat selain daripada sembahyang wajib fil yaum, dalam sehari semalamannya itu, banallahu lahu baitan fil jannah, kama qala sallallahu alaihi wasallam, niscaya aku buatkan rumah di dalam surga. Ini hadis sahih kuat ini. Jadi ujar Nabi, siapa kita nih menggawi salat sunnah, ini termasuk juga masalah salat sunat rawatib di antaranya. Siapa nang menggawi salat sunat dalam seharinya itu kerja apa? Sebanyak 12 rakaat, jangan kurang pada 12 rakaat selain daripada salat fardu, niscaya aku buatkan rumah di dalam surga. Nah ini termasuk juga daripada salat sunat rawatib. Mungkin kalau pian baca di situ bab salat sunat rawatib di dalam kitab Riyadhus Shalihin. Mungkin pian baca Riyadhus Shalihin kalau bukan di situ, ada di situ hadis itu.
Nah, itu. Hadisnya sahih, mungkin ada Bukhari Muslim atau Bukhari atau Muslim perawinya. Nah, itu kelebihan daripada salat sunat. Qabliyah dengan ba'diyah. Nah, itu. Aja sudah cukup Pak. Wallahu a'lamu bissawab. Kalau ada pertanyaan kita jawab, kalau ada kita tutup. Bapak-bapak, ibu-ibu jemaah salat subuh